Lamsogo hainohai tinini sanjani kok pandawo tini kok tisal taltuk talni nokha saltamni norni logi ang tongo sakbaithang omode borma tinini sanjani kok pandani kok bokrok engkha khogoi telangjaka BCC dok umorni khoroksa sikli chraino BCC umorni khoroksa chraino rompre sompre khlaimano teye kok silchamung sebok telangnani sanmung sa salo Hastini ringbedek Montri Rottonlal Natni Nokla Buskango Khadumung Phunuka Manjaka 145 1 kg Sidikeran Kali Mondiro Shikok Hapani Patimungo Telangkha Kainei Donation Box Kerak Saktharmung Naharnani Samungo Cha Salo Habayakarei Khadumani Phunuka Nakarjola Bus Stationni Jeptei Bus Malkhung Chalongnai Rok Hastini Lukurok Busuk Joratei Hamkrai Manitong Aborokno Saitogei nanyani bagei cha salo ambasa bekasteni berai mungo phaikya Haktorni Finance Minister Pankaj Chaudhary paithago Montri Manoj Kanti phaidi hinke bayabrok tabuk kok sukurbui saimanlayano tuition nokni kifilfuro lamao khogoi telangjaka BCC dok umorni khoroksa sikli chrai patimungni yagulo bilonia brei thanao kok silchamung yafarka nokni borok phiaba Patumungni salbrini yagulo o yak buksa police patimung bilonia thanani monomuk amchayo tai kaisa update hinke bilonia grami bank ni khoroksa temporary staffni mungoi BCC umorni khoroksa chraino rompre sompre khlaimani koksilchamung patumungni yagulo o koksilchan o siklani mungoi bilonia thanao Klaijaka FIR Koksilcha Mungman Mani Yagulo O Siklano Romkha Police Bini Mung Rakesh Pal Abo Haikeno Tai Kaisa Update Buchung Norni Buskang Han Haitui Paipiruka Khapangni Takhokre Bukhuksong Tai Kaisa Update Hingkangke Tai Kaisa Update Hingkachung Saimano Belaino O Jorabo je 10,323 je sebok khai tongnai rokni bisingobo abo hai nukjagai tongo aboni bagino omo haina hai hastebo je tungflai tongmani kasai family khapangni takhoktai bukuksong abo hai keno te kaisa hinke waisabai tet pass khlaijak waisabai tet pass khlaijak phurungui tongnai rok sebok tlangnani sanmungo cha sala hasteni ringbedek Montri Rottonlal Natni nok buskango khadumung phunuk lai borokni sanmungno sankha tet pass khlaijak rung phurungui tongnai rok tet pass khlaijak je rung phurungui tongnai rok phiaba rung srungnai rok abo haikena Montri Rottonlal Natni nok buskango lama achugei khadumung khorangti salaikha tet pass khlaijak rung srungnai rok Abai kana tinini tai kaisa update hingkangke salsani salona telemura mongya kamiwo alka thana amchayo manjaka 145 1 kg sidikeran patimungo khoroktam borokno romkha telemura tei mongya kamini thanani naimmuthang rok romjaknai rokni mung engkha Lalmohon Roy Pankan Roy te Kartik Jomatia abai kana haina hai tai kaisa update hingkangke borok rekanai private malkhung rokni sakabo krak saktharmung naharnani samungo cha salo habayakarei khadumani phunuka Nakarjola bus stationni jeptei bus malkhung chaloknai rok abo haikeno permit krei je malkhung chalogoi tongnai rok no je rajokhor aguliwo je permit krei je private malkhung no hnani je malkhung chalogoi tongnai rok no abo hai khlaino borok haino hai malkhung chaloknai rok no bo motor steno romoi tubukha borok no Nakarjola bus stationni jeptei bus malkhung chaloknai rok Abai kana tinini tai kaisa update hingke haktor hapangni sokpaimani dal bidal scheme haikaba je Tripura hasteo dal bidal develop ni samung rok khlainani no sokpaimani no teino bisingtei hasteni lukurok busuk joratei hamkrai manitong bai aborok no chaitogei nainani bagei cha salo ambasa bekasteni berai mungo phaikya
हाक्टर फाइनेंस मिनिस्टार हायकाबा फाइनेंस मंत्री पंकज चौधरी पाइथागो बिनि लगे फाइमानजाक फाइक्या मंत्री मनोज कांति देव ते एमएलए परिमल देवबर्मानी मानजाक मुंगो खलाइका हाक्टरनि मंत्री पंकज चौधरी जहरनगरनि डीएम ऑफिस कॉन्फ्रेंस हॉल नगो ककचाब लाइजाखा आबाइकेनो तिनिनि सानजानि कक असुंनो ओंसितों नरक नाइतंगो त्रिपुरी खरां।